Kada spojite Xiaomi Stick na televiziju putem HDMI kabla, bit će potrebno učiniti nekoliko bitnih koraka prije korištenja Iskon Play TV usluge. Potrebno je podesiti daljinski upravljač, jezik, regiju i Google račun, te potom instalirati Iskon Play TV aplikaciju. Sve ovo se odrađuje kroz jednostavan proces instalacije Xiaomi Sticka, stoga pratite sljedeće korake. Prvo što će se pojaviti na ekranu nakon uključivanja uređaja su upute za uparivanje daljinskog upravljača. Stavite baterije u upravljač i pratite upute na ekranu kako bi se daljinski ispravno upario. Odaberite jezik hrvatski i regiju Croatia te pričekajte da se postavke učitaju. Pojavit će se ekran za brzo postavljanje putem Android mobitela. Sugeriramo da odaberete preskoči na ovom koraku ako nemate iskustva s Android uređajima. Odaberite svoju bežičnu mrežu i upišite lozinku kako bi se uređaj spojio. Uređaj će raditi na mrežama svih operatera i može raditi isključivo bežično. Pričekajte da se uređaj poveže na internet. Prijavite se vlastitim Google računom. Ovaj korak je nužan za korištenje aplikacija s Google Play trgovine, pa tako i Iskon Play TV-a. Pričekajte da se Google račun poveže. Prihvatite uvjete pružanja usluge i po vlastitim potrebama odaberite dostupne Google usluge. Prihvatite dodatne informacije i prođite kroz informacije prikazane na ekranu. Sljedeći korak služi za napredno podešavanje zvuka na daljinskom upravljaču. Sugeriramo da stisnete Skip, osim ako ste upoznati s naprednim funkcionalnostima Android uređaja. Prihvatite uvjete korištenja proizvođača. Moguće je da će vam se pojaviti ekran za nadogradnju programa Xiaomi Sticka. Molimo da pričekate dok se instalacija dovrši. Kada je uspješno provedena inicijalna instalacija uređaja, prikazat će vam se glavno sučelje Xiaomi Sticka. Navigirajte na veliku ikonu plus i odaberite Google Play trgovinu s popisa. Uđite u Google Play trgovinu i navigirajte prema gore i desno dok ne nađete pretraživanje. U pretragu upišite Iskon Play TV te odaberite aplikaciju s popisa. Pritisnite Instaliraj. Jednom kada je aplikacija instalirana, pritisnite tipku nazad na daljinskom strijelica dok se ne vratite na početno sučelje. Još jednom navigirajte na ikonu plus i odaberite Iskon Play TV s popisa. Uđite u Iskon Play TV aplikaciju i upišite aktivacijski kod koji ste primili u pozdravnom e-mailu. Uživajte u usluzi.